Hannes Jónsson, formaður KK í fyrstu vastinn á staðnum og varst að afhenda verðlaunin, þá þetta var ég að grípa þig. Bara spurning númer 1, hvernig líður þér eftir þetta ótrúlega tímabil í körfunni, yfir höfuð? Mér líður bara ótrúlega vel og fyrir utan kvef og vera nánast raddlaus eftir tímabilið, en þá líður mér bara mjög vel og það skemmtilegt tímabil að klárast núna í dag, síðustu leikirnir hér búnir og svo mót og Akureyri sem að klárast í minnibolta, þannig að Íslandsmóti og tímabilinu er formlega lokið eftir svona 2 klukkutíma þegar þetta viðtalið tekið. Þannig að það bara frábært tímabil og meistaraflokkunum, yngri flokkunum, fjölgun iðkenda og annað, þannig að það rauninni bara frábært tímabil margt sem að er liðið og bara mikil gleði og þakklæti. Já, og þessi helgi núna í Grindavík, þannig að var ekki bara Grindvíkingum mikill sómi af þessu öllu? Fór þetta ekki bara flott fram, mikil gæði í körfunni? Jú, mikil gæði og öll framkvæmdin og allt í kringum leikinu mjög frábær og ég fengið hrós fyrir það frá mörgum sem að þessari helgi að mjög góð framkvæmdin hjá Grindvíkingunum og klárlega Grindvíkingum til mikils hrós. Og einn síðustu helgi í Valsheimilinu þar sem að við vorum með fyrri úrslitahelgina, Valsarar stóðu seinni með sóma og var þeim til mikil sóma. Þannig að þessar úrslitahelgar, þetta náttúrulega, það má ég segja þetta sé alltaf loka nikkurinn á Íslandsmótinu hjá okkur og frábært að geta enda þetta á svona skemmtilegum úrslitaleikjum í yngri flokkunum eins og bara vorum að fá hér í dag til dæmis. Og auðvitað náttúrulega kemur þú sem formaður KK í að veita verðlaunin en þú ert Bliki ekki, þannig að það kannski skemmir ekki, tvöfalt í dag? Nei, það skemmir ekki en að sjálfsögðu, maður kemur úr Breiðabliki og uppalinn í Bliki en hér maður bara sem hlutlaus en auðvitað gaman að sjá félagi vinna 2 titla í dag. Ég held að það sé ekki oft sem það hefur gerst hjá Breiðabliki að vinna 2 titla á sama deginum. Þannig að er þá ekki bara málið að hlúa vel að þessum flokkum í dag og stefna bara hraðbyrð upp? Upp í Dominos, en þú ert kannski ekkert alveg þar, þú ert bara KK-maður. Já, ég er bara KK-maður en auðvitað maður bara vonar að hlúa vel í yngri flokkunum allstaðar. Það nú partur eins og með þjálfaramenntinu og allt sem við verðum að vinna á síðustu árum, margt sem við erum að gera sem að við þurfum að hlúa að krökkunum, hlúa að þeim sem koma að æfa og þannig getum við elt körfuboltann ennþá frekar. Þannig að það er bara áfram bara körfubolti? Áfram körfubolti, ekkert annað. Flottir, takk.